Hai teman-teman, ketemu lagi dengan saya Nadira. Di video kali ini aku mau buat slime. Bahan-bahan yang kita butuhkan adalah lem Inicol, sabun Lifebuoy. Kalian juga bisa pakai sabun merek apa aja, bedak, dan slime activator. Slime activatornya aku kasih pewarna jadi warna merah gini ya. Alat-alat yang kita butuhkan adalah pengaduk dan wadah. Sekarang kita masukkan lem. Ini masukkan lemnya kira-kira aja kalian maunya seberapa. Lalu masukkan lem Inicol. Gini ya. Lalu kita aduk. Ini aku nggak pakai pewarna, soalnya aku nggak punya pewarna. Jadi kalian mau pakai pewarna apa aja bisa. Ini kita aduk gini. Lalu masukkan bedak. Segini. Baru kita aduk. Jika sudah warna putih, sekarang aku nggak mau masukkan pewarna karena aku nggak ada pewarna. Soalnya sudah dikasih pupur langsung dikasih pewarna. Nah, kalian itu pewarna apa aja bisa. Ini karena aku maunya warna putih jadi nggak aku kasih pewarna ya. Warnaku habis. Lalu masukkan sabun Lifebuoy sedikit dulu. Aduk hingga menggumpal. Soalnya jadinya begini ya. Ini hampir mau bersihkan tempat. Jadi ini kurang karena activatornya sedikit ya, enggak sebanyak-banyak. Coba aku mau pegang. Ini masih agak lengket. Masukkan slime activator. Sedikit. Kita kasihnya sedikit dulu. Wow. Baru kalau sudah lagi. Tapi jangan dikasih banyak-banyak. Sausnya sedikit-sedikit. Ini aku kebanyakan dikit.
kasih anu aja, kasih sabun. Wow, masih lengket. Dan jadi kalian ini mau nambahin bubur boleh. Dan dadah, selamat mencoba ya.